Kembali lagi dengan kita Bocah Kampung Transformer. Ya guys, dan hari ini kita akan unboxing Transformer Grimlock. Ya, ini dia. Ya, ini kita baru beli tadi. Ini dia. Oh, sangat keren ya guys. Dia ada full change-nya. Full change. Kurang jelas ya. Dan ini dia Octane full change-nya, also available in spine dan crosshairs. Ya, ini guys, kita sudah membukanya dari box, dan ini dia contohnya di atas 6 tahun. Ya, jelas ya guys. Membuka Grimlocknya dulu dari box. Ya, kita akan lanjut lagi guys. Ini dia Grimlocknya, masih dikeluarkan dari tali-tali. Bagian belakangnya sudah dibuka ya guys. Ya guys, kita langsung membukanya. Oke, kalau masuk. Iya guys, apakah kalian pernah lihat T-Rex di tempat yang masih bagus? Ya guys, kita akan keluarkan Grimlock dari tempat guys. Ini dia, seperti ini. Oh, Mas, itu tolong digunting-guntingin. Mas, itu digunting. Ya, kita berdirikan dulu ya Grimlocknya guys. Ini dia Grimlock. Nah, ini guys, bagus. Oke guys, nanti lagi ya guys. Kita kembali lagi nanti. Ini Grimlocknya dan ini senjatanya. Ini dia, seperti oke guys, ini entah apa. Ini mukanya. Ini bagian muka. Ini dia bagian belakang.